pamiętnym roku 1972, pamiętnym dla mnie, bo się wtedy urodziłem, ale nie o tym chcę dzisiaj mówić, w tym samym roku wydarzyło się coś jeszcze. Odbywały się wówczas targi Consumer Electronics Show w Stanach Zjednoczonych i podczas tych targów nikomu wówczas nieznana firma Nakamichi zapowiedziała powstanie nowego magnetofonu Nakamichi 1000. I rok później rzeczywiście powstał, został zaoferowany za $1000. Potencjalni klienci zastanawiali się, kto to kupi. A jednak okazał się on wielkim hitem i podstawą sukcesu komercyjnego firmy Nakamichi. Dzień dobry, witajcie w Zabytkach Techniki. Przed nami odcinek, myślę, inny niż wszystkie do tej pory. Dość często spotykam się z takimi opiniami, że u mnie to tylko Unitra, tylko to co polskie, a jest przecież tyle innych ciekawych urządzeń na świecie, którymi warto się zająć. No i z jednej strony cenię sobie tę Unitrę, widzę, że budzi ona spore zainteresowanie wśród Was i te z moich filmów, które mają największą oglądalność, to są właśnie odcinki poświęcone Unitrze, ale z drugiej strony trudno się nie zgodzić, że jest na świecie wiele ciekawych urządzeń. A do dzisiejszego tematu doprowadziło mnie, no nawet chyba trzeba powiedzieć, że nie urządzenie, ale ta zabawka, którą tutaj widzicie, Fuji Accorder. Jeśli jeszcze nie oglądaliście odcinka poświęconego temu magnetofonikowi, to zachęcam gorąco, bo warto, myślę, obejrzeć go przed tym filmem. A mnie do dziś fascynuje, jak to możliwe, że ktoś, kto zbudował taką zabawkę, był w stanie rozwinąć się na tyle, by stworzyć jeden z najciekawszych na świecie gramofonów i by stać się podwykonawcą, kooperantem takiej firmy jak Nakamichi. No właśnie, a Nakamichi skąd się wzięła? Przecież dzisiaj zacząłem właśnie od tego, że swój pierwszy magnetofon zapowiadała jako firma zupełnie nikomu nieznana. Jak to możliwe więc, że stała się takim potentatem w tej dziedzinie, w tej branży? Nie musimy na szczęście cofać się do czasów przedwojennych, ponieważ historia tej firmy zaczyna się już po wojnie. W roku 1945 Japonia wojnę ostatecznie przegrała. Wszyscy znamy tę historię o Hiroshimie i Nagasaki, ale inne miasta też bardzo mocno ucierpiały. W samym Tokio, które akurat jest dość ważne dla naszej historii, bo zawsze tam albo w okolicy mieściła się siedziba firmy Nakamichi. Więc w Tokio podczas wojny spłonęło blisko 300 000 budynków. Zginęło, i tutaj są różne szacunki, od 70 przez 80 aż do 130 000 ludzi, czyli więcej nawet niż w Hiroshimie. Kraj był pokonany, upokorzony, znajdował się pod kontrolą aliantów. Mówi i pisze się nawet wprost o okupacji amerykańskiej. A nawet dotarłem do tej informacji przy okazji odcinka o tym miniaturowym aparacie fotograficznym Steki. Aż do roku 1952 połowa wszystkich towarów, wszystkich produktów eksportowanych z Japonii musiała nosić oznaczenie Made in Occupied Japan, wyprodukowano w okupowanej Japonii. I w takiej rzeczywistości znalazł się zwolniony z wojska pan Etsuro Nakamichi, który w tym wojsku pracował w Instytucie Badawczym Marynarki Wojennej i według jednych źródeł zajmował się tam urządzeniami komunikacyjnymi, a według innych techniką sonarową. W sumie dla nas nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Większe znaczenie ma fakt, że w roku 1948 założył on swoją pierwszą firmę, pierwszą działalność pod nazwą Daiichi Onkyo. I to jest taka ciekawostka, ponieważ według chyba wszystkich internetowych źródeł podawana jest nazwa Nakamichi Research Institute, podczas gdy tak naprawdę, jak widzimy, ta nazwa brzmiała inaczej. W tej swojej pierwszej firmie pan Etsuro zajmował się budową, konstrukcją głośników, słuchawek, generalnie techniką związaną z materiałami elektromagnetycznymi, a także urządzeniami radiowymi. W roku 1950 możemy odnotować pierwszy taki kamień milowy. Założona wtedy została inna firma, Chiyoda Riken.
gdzie rozpoczęły się prace nad pierwszym magnetofonem, oczywiście magnetofonem szpulowym wtedy. Zyskał on nazwę Magic Tone i tak naprawdę bardzo niewiele o nim dzisiaj wiadomo. Dysponujemy takim jednym niezbyt wyraźnym zdjęciem. Był to magnetofon monofoniczny, dwuścieżkowy, dwugłowicowy, oferujący dwie prędkości 9,53 i 19,05 cm na sekundę i mieszczący szpulę o średnicy do 17 cm. Ten projekt zakończył się sukcesem o tyle, że ten magnetofon powstał i trafił do produkcji. Natomiast nie był to taki pełen sukces, ponieważ za dobrze się nie sprzedawał i w rezultacie w 1953 roku firma Chiyoda Riken została zamknięta właśnie ze względu na słabą sprzedaż. No właśnie, tak w życiu bywa, że okazuje się, że nie tak wielką sztuką jest wynaleźć, opracować, stworzyć coś ciekawego, jak to sprzedać. Myślę, że coś o tym wiedzą panowie z Xeroxa, którzy wyprodukowali pierwszy komputer wyposażony w myszkę, a później patrzyli, jak pieniądze na tym wynalazku robi Bill Gates. Zresztą podobna sytuacja była z historią żarówki. Ale wróćmy do naszej historii, do historii Nakamichi, ponieważ rok później powstaje taki instytut badawczy pod nazwą Sekonic Nakamichi Research Institute. Jest to podmiot w jakiś sposób związany z firmą Sekonic, dla której początkowo montuje jakieś urządzenia pomiarowe motoryzacyjne. Między innymi dla samochodów marki Renault. Zatrzymajmy się tutaj jednak na chwilkę, ponieważ w tym właśnie czasie pojawia się w naszej historii pan Ban Goki, dr Ban Goki. Człowiek nazywany później japońskim Edisonem ze względu na imponującą liczbę blisko 2500 posiadanych patentów. Podobno był on w jakiś sposób zaangażowany w powstanie firmy Sekonic Nakamichi Research Institute. Wiele z jego patentów dotyczyło branży fotograficznej i być może to dlatego wkrótce w tej firmie rozpoczynają się badania nad światłomierzami. Badania, które zakończyły się pewnym sukcesem, ponieważ wyprodukowano na przykład taki aparat fotograficzny Yashica 44 i tu ważne są te dwie ostatnie literki LM, Light Meter, które oznaczają wersję tego aparatu ze światłomierzem. Myślę, że dr Ban Goki mógł być tym brakującym ogniwem, tym czynnikiem, który pchnął pana Etsuro Nakamichi na drogę do sukcesu. Jak wiemy, pan Etsuro i firma Nakamichi nie pozostały w branży fotograficznej, powrócili do audio, do konstruowania magnetofonów. Jeszcze w tym samym roku rozpoczęły się prace nad kolejną konstrukcją, kolejnym magnetofonem, który w efekcie pojawił się w sprzedaży pod nazwą Kowa. Niestety nieznany jest mi jakiś symbol, określenie konkretnego modelu, ale w internecie znalazłem informację tylko o jednym magnetofonie pod nazwą Kowa, pod marką Kowa 800. Zobaczcie, jak wyglądał. Pytanie, czy może to być konstrukcja z roku 57. W kolejnym roku, 1958, powołano do życia Nakamichi Research Institute, już bez żadnych przedrostków. Firma pozyskała zamówienia na opracowanie nowych magnetofonów od takich firm jak Matsushita, Sanyo, Nitodenki i Yashica. To był chyba taki pomysł na biznes, żeby stać się zapleczem technicznym dla innych firm, a później także zapleczem produkcyjnym, jak się przekonamy, czyli to jest to, co dzisiaj nazywamy OM. No właśnie, spotkaliście się kiedyś z magnetofonem Yashica? Ja też nie, ale teraz znalazłem reklamę w The Singapore Free Press z 29 stycznia 1962 roku, w której znajdziemy dwa magnetofony, Yashicorder 77 oraz Transicorder TR100. Ten pierwszy przypomina nieco Kowę. Znalazłem też bardzo zbliżony model Yashica YC25. Hello there, viewers of this video. This is the Yashica YC25 reel-to-reel tape recorder. Natomiast Transicorder to zupełnie inna koncepcja z przełącznikiem tych głównych funkcji, trybów przesuwu taśmy.
Professor Sid Watkins was the leading neurosurgeon who transformed the safety of Formula One motor racing. Na razie pozostanie więc tajemnicą, który z tych magnetofonów był dziełem pana Etsuro i firmy Nakamichi. W 1959 roku rozpoczęła się współpraca z firmą Oki. Myślę, że taka bardzo owocna. Pojawiło się na skutek tej współpracy wiele nowych konstrukcji, wiele magnetofonów. Pierwszy z nich, Oki Corder, ujrzał światło dzienne na razie jako prototyp jeszcze tego samego roku. Znalazłem zdjęcia czegoś takiego, Oki Corder 102. Co prawda jest to materiał z roku 1964, no ale widzimy, że jest to wciąż proste urządzenie. W kolejnym roku, 1960, przy współudziale Nakamichi Research Institute powstała nowa firma Toho Electric, która była takim zasobem produkcyjnym Nakamichi i to tam rozpoczęła się produkcja wspomnianego Oki Cordera. W kolejnym roku notujemy następny kamień milowy w historii Nakamichi. Zaprojektowano i wdrożono do produkcji magnetofon reklamowany takim oto hasłem. Pierwszy na świecie trójgłowicowy, trójsilnikowy, w pełni tranzystorowy magnetofon szpulowy Vernon 4728. I te liczby nie oznaczają prędkości ani średnicy szpul, one oznaczają liczbę tranzystorów i diod, które zostały użyte w tej konstrukcji. Znalazłem niestety tylko jedno niezbyt wyraźne zdjęcie i na pocieszenie reklamę z amerykańskiego magazynu wysyłkowego Lafayette, bo w ten właśnie sposób Vernon był sprzedawany. Znajdziemy tutaj garść informacji, a więc magnetofon stereofoniczny, czterościeżkowy, z wbudowanym wzmacniaczem 2x10 W, nawet efektami specjalnymi Sound on Sound, Sound with Sound i Echo, czyli echo. Oczywiście 47 tranzystorów i 28 diod umieszczonych w modułach typu komputerowego. Zdjęć niestety nie mamy, ale podejrzewam, że chodzi o konstrukcję modularną, taką zbliżoną do naszego Radmora 5100. Dalej mamy autostop, wbudowany mikser trójwejściowy, wyjścia głośnikowe i sprzed wzmacniacza, a także wbudowane głośniki. Uwaga, funkcja OTL, czyli wyjścia głośnikowe beztransformatorowe. Myślę, że tutaj te hasła reklamowe tworzone były trochę na wzór naszych dzisiejszych marketowych, a więc beztransformatorowe wyjścia głośnikowe, dwie prędkości 9,53 i 19,05 cm na sekundę oraz pozycja 0, aby korzystać z urządzenia jako wzmacniacza dla innych źródeł sygnału, źródeł dźwięku. Pasmo przenoszenia od 60 Hz do 20 kHz przy tej wyższej prędkości i 30 Hz do 15 kHz przy niższej. Więcej możecie odczytać z tej reklamy. Szkoda, że nie mamy porządnego zdjęcia, bo projekt jest niezwykły. Ta klawiatura taka na wzór fortepianu. Aha, cena $600. A na koniec roku promocja i już tylko 399. Rok 1962 to kolejny krok i nowy magnetofon dla firmy Oki, Oki 555. Zobaczcie, już zupełnie inna konstrukcja. Znalazłem artykuł na ten temat w czasopiśmie Hi-Fi Stereo Review z roku 65. Oki 555 przedstawiany jest tutaj jako magnetofon przenośny. Waży nie więcej niż 11 kg z głośnikami i nie więcej niż 8 bez tych głośników, a sprzedawany był oczywiście w zestawie, a całość zamykała się w taką spójną bryłę. Można było to złożyć i rzeczywiście, jak widać, no był to magnetofon przenośny. Tradycyjnie już dla Nakamichi dwie prędkości 9,53 i 19,05 cm na sekundę. Tutaj na szczególną uwagę zasługuje system sterowania tym przesuwem taśmy. Pomiędzy szpulami umieszczono przełącznik prędkości, a po lewej i prawej stronie na skrajach mamy przełączniki przewijania, a bliżej środka po lewej stronie przełącznik pauzy i analogicznie po prawej przełącznik opisany jako RUN, co można tłumaczyć jako włącznik normalnego biegu, ponieważ on załączał bądź to nagrywanie, bądź odtwarzanie, w zależności od konfiguracji tych przełączników wyboru ścieżek i trybu pracy. And that's a bit farther than I wanted to go.
There's rewind for you. Autor artykułu, na który się powołuje, pisze, że nie sposób za pomocą tego magnetofonu zerwać czy nawet naciągnąć taśmy. Jedyna niebezpieczna sytuacja może powstać wtedy, gdy zabraknie napięcia zasilającego w momencie, gdy szpule są bardzo mocno rozpędzone. Zakres częstotliwości dla tego magnetofonu określono na od 20 Hz do 22 kHz dla tej większej prędkości, natomiast wyniki przeprowadzonych testów wyglądają tak. Autor pisze, że generalnie ten magnetofon nie ma najmniejszych problemów, żeby osiągać parametry deklarowane przez producenta w karcie katalogowej. Należy jeszcze przytoczyć wartości zakłóceń równomierności przesuwu taśmy wow and flutter. Wartość wow to 0,03%, natomiast flutter 0,1% przy tej większej oczywiście prędkości. Żeby to jakoś podsumować, zacytuję jedną z reklam. Nie znajdziesz różnicy pomiędzy Oki 555 a dowolnym innym magnetofonem, dopóki nie podniesiesz go, waży mniej niż 11 kg. Nie policzysz lamp, nie ma ani jednej. Nie usłyszysz go. Dwa dwudrożne zestawy głośnikowe zapewniają czystą reprodukcję stereo. Nie sprawdzisz jego niezawodności, jest objęty aż roczną gwarancją. Cena $349. Kolejny 1963 rok to kolejne nowe modele dla firmy Oki 333, 222 i 111. Modele prostsze i o gorszych parametrach niż ten 555, co myślę wskazuje na sukces tego ostatniego. 111 to model monofoniczny, bez wbudowanego wzmacniacza, choć posiada wbudowany głośnik. 222 jest jego stereofonicznym odpowiednikiem. Wreszcie w serii 300 mamy dwa modele. 333 z wbudowanym wzmacniaczem i zestawem kolumn oraz 300 pozbawiony tych dodatków. Samo urządzenie funkcjonalnie i wizualnie jest zbliżone do 555, chociaż konstrukcyjnie uproszczone i oferujące gorsze parametry. Na przykład zakres częstotliwości jest tutaj określony na od 40 Hz do 15 kHz dla tej większej prędkości. Rok 1964 to większe otwarcie na rynek lokalny, rynek japoński. Pojawiła się nowa marka Fidela, a pod nią cały szereg magnetofonów, w sumie bardzo zbliżonych do tych Oki. Mamy więc Fidelę 33, 55, 77 i 77D, oferujących różne funkcjonalności, różne parametry w różnych cenach. Czasem te różnice dość trudno dostrzec. W jednym ze źródeł napisano nawet, że Fidela 55 i Oki 555 to ten sam magnetofon. Fidela 77 wygląda na zdjęciu identycznie, chociaż została na nim przedstawiona bez głośników. A z opisu wynika, że ma nieco słabszy wzmacniacz 2x6 W, podczas gdy te poprzednio wymienione miały 2x7. Fidela 55 ma lepsze parametry, większy zakres częstotliwości, no tak jak i Oki 555. Jest jeszcze Fidela 77D, która wygląda na pozbawioną wzmacniacza. Generalnie 55 był najdroższy i kosztował 76 000 jenów. 77D najtańszy za 58 000 jenów i wreszcie 77 gdzieś po środku, choć chyba jednak bliżej góry 72 500 jenów. 33 był najmniejszym, najprostszym bratem. Ma wzmacniacz 2x3 W i zdaje się wyposażony jest w głośniki. W internecie można znaleźć jeszcze zdjęcia i podstawowe informacje na temat jeszcze prostszych konstrukcji Fidela 11 i 22.
1965 roku dokonuje się kolejny duży krok naprzód. Posłuchajcie, coś Wam przeczytam. Innowacyjny, jednosilnikowy napęd paskowy o wysokiej stabilności, dzięki któremu jest to najmniejszy magnetofon tej klasy na świecie. Szczególna konstrukcja głowic z podwójnym ekranowaniem pomiędzy kanałami lewym i prawym, szeroka szczelina w głowicy nagrywającej i zwężona w odtwarzającej w celu poprawy charakterystyki częstotliwościowej, zmniejszenia przesłuchów, zapewnienia wysokiej jakości dźwięku i poprawnej separacji stereo, a więc konstrukcja trójgłowicowa. Dostępne 3 prędkości 19,05, 9,53 i 4,75 cm na sekundę. Zakres częstotliwości od 30 Hz do 20 kHz, zakłócenia wow and flutter na poziomie 0,15%. Do tego nazwa Gemsonic ma oznaczać piękne czarno-srebrne panele i wykończoną olejem obudowę z naturalnego orzecha, zaprojektowane ze starannością klejnotów i mogące zdobić tak wnętrza japońskie jak zachodnie. Nawiasem mówiąc, jest to jedyny magnetofon szpulowy pokazany w tej książce Nakamichi Complete Book, która jest jednym z moich dzisiejszych źródeł, a do tego jest to takie bardzo małe zdjęcie, które łatwo przeoczyć. Zobaczcie sami. Około roku 1966 do zespołu, do firmy dołącza pan Akiyama, nawiązując współpracę z amerykańskim Lafayette. Wspominałem już, że precedens był, bo 5 lat wcześniej właśnie przez tą firmę sprzedawane były magnetofony Vernon, natomiast teraz magnetofony mają być produkowane właśnie pod nazwą, pod marką Lafayette i w ten sposób powstaje kilka nowych konstrukcji, m.in. RK840, RK860 oferowany także pod marką Fidela 860, 820 i topowy RK880 w Japonii sprzedawany także pod nazwą Fidela 780. Niestety nie znalazłem żadnej dokumentacji, jedyne wnioski można wyciągnąć na podstawie zdjęć i filmu. Here and a slide out is that we can turn on, which is this knob, and as you can see, when I turn on, it lights up. We can turn to on. Wygląda na to, że do wyboru prędkości służył tutaj przycisk umieszczony pomiędzy szpulami, który można wciskać i wyciągać. Być może ma on 3 pozycje, ponieważ deklarowane są tutaj 3 prędkości 19,06, 9,58 i 4,75 cm na sekundę. And if you pull out, that's low speed. Pushing, that's high speed. If you want to get the other speed, you have to take out this cover and turn it off. You have this push you can remove. So if you just remove this push, right, this speed, this push, then the low speed becomes Pewną ciekawostką jest tutaj korekcja taśmy podczas nagrywania i odtwarzania oddzielnie dla każdej prędkości. To są te 4 przyciski po lewej i prawej stronie klawiszy nagrywania. Druga ciekawostka to możliwość regulacji prądu podkładu. Pokrętła tkwią pod tą klapką, a na klapce mamy ściągawkę, jak tę korekcję ustawić w zależności od
wybranej prędkości odtwarzania czy też nagrywania. W tym samym 1966 roku firma dość mocno rozbudowała tą grupę swoich klientów OEM-owych. Pojawiły się takie firmy jak Philco Ford, EJ Corvette, Bradford, Waltham oraz jeszcze kilka innych. A w kolejnym roku stawkę magnetofonów szpulowych dla Lafayette zamyka model 960, opatrzony dodatkową nazwą Computermatic, którego największą innowacją jest, przyjrzyjcie się temu przełącznikowi po prawej stronie. To jest przełącznik trybów zapisu i odtwarzania i mamy tutaj funkcję Auto Reverse. W katalogu Lafayette z 1968 roku możemy przeczytać, że ma on wbudowany 12W wzmacniacz, a na zdjęciu widzimy też zabudowane głośniki. Istniała też wersja 920 pozbawiona wzmacniacza i głośników. Do grona zleceniodawców dołącza firma Harman Kardon. Rok 1967 to nie tylko nowy magnetofon dla Lafayette i kolejny zleceniodawca, ale też kolejny kamień milowy w historii Nakamichi. Nieco wcześniej, w roku 1964, Panetsuro po raz pierwszy przywiózł do firmy kasetę magnetofonową, która pomimo swoich niewielkich rozmiarów zaskoczyła wszystkich jakością dźwięku. Wygląda na to, że od samego początku dostrzegli ogromny potencjał, który w niej drzemał i w efekcie we wspomnianym 1967 roku ruszają prace nad magnetofonem kasetowym. W kolejnym roku do grona klientów OEM-owych dołączają firmy Mitsubishi Electric, Pioneer i Ampex, a światło dzienne ujrzały magnetofony Harman Kardon TD2 i TD3. W billboardzie z 17 lutego 1968 roku przeczytamy, że były to pierwsze magnetofony tej firmy. Model TD3 to konstrukcja trójgłowicowa w cenie blisko $200, natomiast TD2 dwugłowicowa i tańsza, około $150. Z ciekawych rzeczy firma Harman Kardon chwali się przełomowym projektem głowic. Ta odtwarzająca ma szczelinę o szerokości 1 mikrona. Obydwie zostały tak pomyślane, aby wyeliminować tzw. efekt konturu, który powodowany jest przez wyciek strumienia elektromagnetycznego z pomiędzy taśmy i czoła głowicy, a objawia się zakłóceniami amplitudy, zwłaszcza podczas nagrywania niskich częstotliwości. Czyżby koledzy z Nakamichi podpowiadali? A koledzy z Nakamichi otwierają tymczasem placówkę w USA. W roku 1969 mury fabryki w Japonii opuszcza ostatni magnetofon szpulowy, o jakim mi wiadomo. Jest to o tyle niezwykła konstrukcja, że po pierwsze kończy pewną epokę, a po drugie jest to pierwszy magnetofon z tej fabryki wyposażony w system redukcji szumów Dolby B. A chodzi o KLH model 41. 3 głowice, 3 prędkości, silnik synchroniczny, wow and flutter na poziomie 0,15%, SNR na poziomie 60 dB bez włączonego systemu Dolby i 68 dB z włączoną redukcją szumów i proponuję zapamiętać te dwie wartości, ponieważ powoli przechodzimy już do magnetofonów kasetowych i będzie sobie to można porównać. Cena $200. Jest bardzo ciekawy artykuł o tym magnetofonie w magazynie Audio z kwietnia 1971 roku. Jeśli kogoś to interesuje, to pod filmem znajdziecie odnośnik do tego artykułu, a my możemy sobie zajrzeć do wnętrza urządzenia. Wygląda na to, że w tym samym 1969 roku pojawiły się dwa pierwsze magnetofony kasetowe. Dwa różne dla dwóch różnych firm. Po pierwsze Harman Kardon CAD 4. Jeśli chodzi o parametry techniczne tego rozwiązania, to znalazłem bardzo ciekawy artykuł. Otóż w Electronics World z czerwca 1969 roku przedstawiono wyniki ciekawego testu porównawczego 4 magnetofonów. Ampex Micro 88, Norelco 450, Sony TC125 i właśnie Harman Kardon CAD 4. Wykonano 2 testy pod względem charakterystyki częstotliwościowej.
Pierwszy polegał na odtworzeniu kasety testowej Philips HU717 przez 23 i tutaj wyniki były porównywalne dla wszystkich urządzeń, choć Norelco wymagał dodatkowego ustawienia skosu głowicy. Drugi test polegał na zarejestrowaniu nagrania na kasecie BASF oraz jego odtworzeniu. I tutaj Harman Kardon mocno się wyróżnił, zachowując równomierny poziom przy częstotliwościach od 10 do 12 kHz, podczas gdy wszystkie pozostałe notowały stromy spadek w okolicach 8-9 kHz. Wielkość parametrów wow została przez autorów testów uznana za pomijalną dla wszystkich magnetofonów, wynosiła bowiem od 35 tysięcznych do 0,05%. Za to w przypadku Flatter znów wyróżnił się Harman Kardon z wartością 0,12%. Wartość SNR także była zbliżona lub identyczna dla wszystkich urządzeń i oscylowała w pobliżu 45 dB. Przypominam te 60 dB i więcej dla magnetofonów szpulowych. Generalnie konkluzja była taka, że testy wypadły pomyślnie i że magnetofony kasetowe mogą już konkurować z tymi szpulowymi o prędkości 9,53 cm na sekundę, prędkości przesuwu taśmy. Mogą je nawet pokonać. Natomiast szpulowce z prędkością 19 cm na sekundę pozostawały wciąż niedoścignione. There's the power switch. I'm going to turn it on. Okay. And then the little light over the meter comes on. Okay. And there's a panel here of lights. And I'm going to show you what happens when you engage the pause or any of the motor functions. A little light comes on and says motor. Motor. And you can kind of hear it running in there. And if you've got it set to record, you hit record and play, and it erases, but there's a light that comes on saying it's in record mode. Drugim magnetofonem kasetowym z Nakamichi Research Institute był Fisher RC70. Bardzo niewiele wiadomo o tym magnetofonie. Wygląda raczej niepozornie i zupełnie nie jak sprzęt hi-fi, chociaż z tej reklamy wynika, że jednak aspiruje, że rości on sobie prawo do takiego określenia i nie dość, że oferuje znakomitą jakość dźwięku, to jeszcze posiada szereg ciekawych funkcji, których brakuje innym urządzeniom. Ma bardzo dobrą charakterystykę częstotliwościową od 30 Hz do 12 kHz dzięki specjalnej konstrukcji głowicy o wąskiej szczelinie i wysokiej rozdzielczości. Został wyposażony w stabilizowany elektronicznie zasilacz, by wyeliminować zakłócenia wow and flutter generowane przez zmiany napięcia, a także, uwaga, ma wystarczająco dużo przycisków, kontrolek i wejść, by zaspokoić każdego audiofila. I jeszcze taka ciekawostka, ten Fisher zabudowywany był w takich oto centrach muzycznych. Myślę, że to może tłumaczyć jego kompaktowe wymiary. W roku 1970 do grona klientów OEM-owych dołącza firma Advent, a niedługo później świat będzie mógł cieszyć się magnetofonem Advent 200. I znowu do dyspozycji mamy tylko pojedyncze zdjęcia i reklamy. We wrześniowym numerze Hi-Fi Stereo Review z 1970 roku znajdziemy taką, która mówi, że jest to pierwszy na świecie magnetofon, który w pełni wykorzystuje możliwości kasety, w którym udało się połączyć jakość dobrego magnetofonu szpulowego z wygodą nowego formatu. A jak do tego doszło? Otóż w tej reklamie, czy też może bardziej artykule sponsorowanym, znajdziemy informację o pewnym błędnym kole. Otóż kaseta kojarzona była z marną jakością przez duże szumy powodowane niską prędkością przesuwu taśmy i jej niewielką szerokością. Z tego powodu producenci tak magnetofonów, jak i samych nagrań zatrzymali się na pewnym ograniczonym zakresie wyższych częstotliwości i dynamiki. Nawet z tego, co zostało powiedziane w tym materiale, można wywnioskować, że te wysokie częstotliwości dla magnetofonów szpulowych oznaczają wartość 20 kHz, czasem nawet więcej. Natomiast dla tych kasetowych problemy zaczynają się już w okolicach 10 kHz. O ile ta pierwsza wartość znajduje się poza zasięgiem ludzkiego ucha, na pewno poza zasięgiem mojego ucha i ludzi w podobnym wieku, o tyle ta druga wartość, 10 kHz, no jednak jest doskonale słyszalna. Z tego powodu producenci magnetofonów nie bardzo widzieli sens w dalszym dopracowywaniu innych ich parametrów, choćby wydajności
mechanicznej. I tu pojawia się coś, bez czego dzisiaj nie wyobrażamy sobie magnetofonów kasetowych. Coś, co m.in. Advent 200 przyniósł. Chodzi o systemy redukcji szumu. W tym wypadku Dolby B. I to właśnie rozwiązanie stało się punktem wyjścia do opracowania magnetofonu Advent 200. Okazało się, że jest o co walczyć. W listopadowym numerze z 1970 roku tego samego miesięcznika Hi-Fi Stereo Review znajdziemy wyniki testów, jakim redakcja poddała ten magnetofon. Po pierwsze, skoro okazało się, że warto, to opracowano nowy mechanizm, bardziej stabilny, który oferował wartości parametrów wow and flutter na poziomie odpowiednio 1/100 i 1/10%. Nowy system autostop z kontrolką, która się zaświecała przed wyłączeniem silnika i napędu. Nawiasem mówiąc, w tych testach uczestniczyło jeszcze kilka innych magnetofonów opracowanych przez Nakamichi Research. Fisher RC80, Harman Kardon CAT4 i CAT5 i wszystkie wypadły bardzo dobrze, choć Advent 200 uznany został za najlepszy. Charakterystyka częstotliwościowa jest płaska aż do okolic 12-13 kHz. Napisano, że ten magnetofon jest w stanie zarejestrować audycję FM bez żadnych słyszalnych zniekształceń. Jedyną różnicą, którą testujący wychwycili, był delikatny wzrost syczenia w tle. Jednak po włączeniu systemu Dolby jego poziom był niższy niż w oryginalnym materiale transmitowanym przez radio. Ciekawostką jest tutaj pojedynczy wskaźnik poziomu sygnału. Choć pojedynczy, to największy, najdokładniej skalibrowany i najbardziej czytelny spośród wszystkich magnetofonów kasetowych. Czułość tego miernika została przesunięta w kierunku wyższych częstotliwości, by uniknąć przesterowania nagrania przy głośnych pasażach o wysokich częstotliwościach. Normalnie wskazuje on poziom aktualnie głośniejszego kanału. Jest też możliwość jego przełączenia na pojedynczy kanał, tak by precyzyjnie ustawić poziom każdego z nich. Jeśli chodzi o sterowanie, to mamy tutaj dwa rzędy klawiszy. Pierwsza klawiatura dotyczy transportu taśmy, druga to wyłącznik sieciowy, przełącznik monostereo, wyłącznik Dolby oraz przełącznik wartości prądu podkładu, który dzisiaj nazwalibyśmy selektorem rodzaju taśmy. Są tu dwie pozycje. Regular dla taśm standardowych, żelazowych i Special dla chromowych. Pozostałe magnetofony z 1970 roku to Harman Kardon CAT5. Jak nie trudno się domyśleć, jest to wersja rozwojowa CAT4. Tu główną różnicą jest dodanie systemu Dolby. Zmieniły się też kontrolki pod klawiaturą, znikła listwa z opisami na rzecz pojedynczych lampek. I wreszcie dwa modele Fischera RC75 i RC80. Co nowego wnosi ten pierwszy, trudno dostrzec. Ma kontrolki Power i Record. Natomiast wersja RC80 wyposażona została w system Dolby. Fisher RC80B, and what makes it historically important is it was the first to the market with Chrome capabilities and Dolby B capabilities. Right when we're recording. Rok 1971. Do grona klientów OEM-owych dołączają firmy Norelco, Sylvana, Motorola, Concord i Sansui. Ciekawie w tym zestawieniu wygląda Norelco, bo jest to amerykański oddział Philipsa, czyli firmy, która stworzyła, opracowała kasetę magnetofonową, taką jaką dzisiaj znamy. Magnetofon Norelco 2100 generalnie
oferuje podobne osiągi, podobne parametry do wcześniej prezentowanych. Taką największą różnicą jest zastosowany tutaj system redukcji szumu, ponieważ wybrano tutaj philipsowski DNL, który przez testerów z Hi-Fi Stereo Review oceniony został nieco gorzej niż Dolby ze względu na swoją wydajność głównie przy wysokich częstotliwościach. Niemniej jednak urządzenie zostało ocenione bardzo dobrze. Autorzy podkreślają, że oferuje ono parametry zbliżone, porównywalne do innych magnetofonów przy wyraźnie niższej cenie. Norelco oferowane było za $219, podczas gdy na przykład wspomniany wcześniej Advent 200 już za 260. Autorzy opracowania zwracają też uwagę na wygodny dostęp do elementów regulacyjnych magnetofonu, co daje całkiem nowe możliwości audiofilom. Just start at the beginning and listen to it. Should be able to avoid copyright problems with that. Welcome to the world of fitness walking and the GNC Walker's Diet. Before you begin your walk, make sure you have completed the stretching exercises as demonstrated in the chart that accompanies this tape. Too hard to get the case off. 4 screws on the back to get the bottom off. Pull out the record level switches. Slip the top off. Interesting. Like I say, this is, I saw this, the only thing I could find on the internet about this was June 1972 Billboard magazine where Norelco added it to their line for $220. Sylvana ZT-160W wygląda na dużo prostszą konstrukcję, nie oferuje żadnego systemu redukcji szumów, nie ma tutaj też możliwości wyboru rodzaju taśmy, nie ma możliwości korekcji prądu podkładu. Można powiedzieć, że przeciwieństwem takiego podejścia, przeciwieństwem Sylwany jest Sansui SC700. Tutaj mamy niemiecką ulotkę, o tyle ciekawą, że parametry odnoszą się do norm DIN. Możemy tu przeczytać, że zakres częstotliwości wynosi tu aż od 40 Hz do 16 kHz dla taśm chromowych. SNR wynosi tu 56 dB z włączonym systemem Dolby i 50 dB bez niego. Już z tego opisu wynika, że mamy tutaj przycisk wyboru taśmy, czyli korekcję prądu podkładu oraz system redukcji szumów Dolby. Mamy regulację poziomów wejść i wyjścia. Wszystko w eleganckiej obudowie z drewnianymi boczkami. Cena to 1478 marek. W ten sposób dochodzimy do roku 1972, od którego to dzisiaj rozpoczęliśmy. Do grona klientów OM-owych dołączają firmy Goodmans, Saba, Sonab i Elac. W tym roku też postawiono kolejny kamień milowy. Prace nad nowym trójgłowicowym magnetofonem są już na tyle zaawansowane, że świat dowiedział się, iż nadchodzi Nakamichi 1003 Tracer. Ale to już jest zupełnie inna historia i temat na inny odcinek, który pewnie powstanie, o ile oczywiście będzie zainteresowanie z Waszej strony. Zanim jednak skończymy, jeszcze kilka zdjęć. Oto ludzie, którzy za tą historią stoją, którzy budowali tą firmę. Panetsuro Nakamichi, twórca legendarnej firmy Nakamichi, człowiek z wielką pasją i determinacją. Co osiągnął, wszyscy wiemy.
Na tym zdjęciu stoi na pierwszym planie. Zostało ono wykonane w 1960 roku podczas budowy siedziby firmy. O jego życiu prywatnym właściwie nie ma żadnych informacji. Kochał muzykę barokową i po jego śmierci w 1982 roku, zgodnie z jego wolą, powołano fundację jego imienia, która wspiera publiczne wykonania takiej muzyki poprzez wspieranie orkiestr, zespołów kameralnych, konkursy młodzieżowe i podobne działania. Wiadomo, że miał jedynego syna, Takeshi Nakamichi, który dołączył do firmy w roku 1972, angażując się w wiele dzisiaj legendarnych projektów, począwszy od wspomnianego Nakamichi 1000. Pan Etsuro miał też brata, Niro Nakamichi, który przez wiele lat również pracował w jego firmie, gdzie tworzył m.in. rozwiązania audio dla motoryzacji, znane np. z samochodów Lexus. W 1998 roku opuścił on firmę i założył własną, tworząc m.in. systemy kina domowego. Pan Kozo Kobayashi, inżynier, który zaangażowany był właściwie we wszystkie legendarne konstrukcje Nakamichi. Pan Kobayashi wypowiada się w jednym z wywiadów w tej książce, bardzo ciekawym wywiadzie, który bardzo wiele mówi o podejściu tej firmy do audio, do techniki, do magnetofonów, ale ten wywiad właściwie w całości dotyczy tej nieco nowszej historii po roku 72. Myślę, że będziemy do niego wracać, kiedy pojawią się kolejne odcinki. I jeszcze taka ciekawostka, to słynne logo Nakamichi, które jak tłumaczą niektórzy nawiązuje do japońskiej flagi, uwidacznia oświetloną słońcem połowę Ziemi oraz kryje stylizowaną literę N, zostało podobno stworzone przez Raymonda Levego, słynnego francusko-amerykańskiego projektanta, twórcę stylu Streamline, znanego właśnie z wielu kultowych logotypów. Zwykle przytacza się tutaj Shell i Lucky Strike. Mówię jednak podobno, ponieważ znalazłem te informacje w jednym tylko źródle. Nawiasem mówiąc, Nakamichi oznacza w połowie drogi, a my jesteśmy już na końcu drogi, jeśli chodzi o ten odcinek. Założenie było takie, żeby prześledzić tę historię od samego początku do tego momentu, kiedy zaczęły powstawać te kultowe konstrukcje i to się chyba udało. Wydaje mi się, że nikt wcześniej na świecie tego nie zrobił, że nie powstało żadne takie całościowe opracowanie. Mam nadzieję, że było to dla Was interesujące. Jestem bardzo ciekaw Waszych reakcji. Dajcie znać w komentarzach, w wiadomościach, co o tym sądzicie. Ja chciałbym przygotować kolejne odcinki o produktach tej firmy. Tak sobie to zaplanowałem, żeby już od tego momentu były one poświęcone konkretnym urządzeniom i konkretnym modelom. To znaczy, żeby dla każdego modelu, każdej rodziny powstał oddzielny odcinek. Dajcie znać, co o tym sądzicie. A z drugiej strony, jeśli ktoś ma na przykład taki magnetofon Nakamichi 1000 Street Racer i chciałby go udostępnić do odcinka, to zapraszam, to chętnie. Na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Pamiętajcie o subskrypcjach, polubieniach i polecaniu tego kanału.